Оьрсийчуьрчу регионашна юкъара дозанаш билгалдахар дӀахьош ду мехкан куьйгалло деллачу омрица аьлла, дӀахьедар дина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Кху заманахь 25-чу бӀешарахь пачхьалкхан куьйгалло сацам бина дозанаш билгалдаха кхоччуш барамехь территориш къасто, нагахь тӀеман хьал дӀакхайкхо оьшуш меттиг нислахь, 100 процентан координаташ хаийта. ХӀора регионна оьшуш ду иза. И хаттар сихонца чекх мел долу регионашна гӀоле ду, аьлла Кадыровс Нохчийчоьнан парламентан гӀантдеца Даудов Мухьаммад-Шех хиллачу кхеташонехь. Цу цхьаьнакхетарх лаьцна яьккхина материал гайтина Грозный телеканало. Нохчийчуьра Соьлжа-ГӀалин кӀоштан прокуратуро таллам бина меттигерчу верасаллин, Ӏуналлин декъо бечу балхана. Гучудаьлларг ду да-нана доцуш дисинчу берашна догӀуш долу рицкъ дӀакхачош ца хилар. Иштта Соьлжа-ГӀалин кӀоштан верасаллин декъехь чоте эцна ду 136 бобер. Низам дохош, и бераш кхаба оьшуш ахча дӀа ца делла 2018-чу шарахь лахьанан, гӀуран шина баттахь. Дерриг а боберашна дӀадалаза дитинчу ахчан барам бу 6 миллион 180 эзар сом. И рицкъ дӀакхачийта оьшуш долу кехаташ кхеле чуделла меттигерчу прокуратурин белхахоша. 500 интернет-ресурс дӀакъевлина Нохчийчоьнан прокуратуро 2018-чу шарахь. Иштта интернетан мониторинг еш, прокуратурин белхахошна гучуяьлла хилла лелхуьйту хӀуманаш муха ю дуьйцуш, Делах тешаш нах а, дин а сийсаздан гӀерташ арахецна материалаш. И бахьана долуш 506 лехам хьажийна хилла прокуратуро кхелашка. Царах 505 лехам бух болуш карийна кхелахошна. Росстато далочу терахьашца Нохчийн Республикан бахархойн терахь тӀекхетта 10 710 стагана. Карарчу хенахь республикехь вехаш ву 1 миллион 458 эзар 401 вахархо. Дечкен беттан хьалхарчу дийнахь лаьрча Нохчийчуьрчу гӀаланийн бахархойн терахь ду 509 429 стаг. Эвланашкахь бехачу нехан терахь тӀекхетта 6585 стагана.